wey e come make am, God come raise am from those three boys wey mama born. God raised him to raise the family because he was brilliant. He head dey there. Na now una come dey carry am dey go for Facebook. Una think say na Facebook na for make am? No, he don make am before he marry these two wives. Edward for don even go out with Edward don dey reign long time. Edward don dey reign for Benin. When Destiny don make am, it was say Destiny no get money. Edward for no follow am. Okay, Destiny has been a multi-millionaire before he meet Edward. If una no know, una know. Okay, una no know am, blogger. Una no know am. Ama home so wa. I ain't no manage here. Una no know am. Destiny don make am long time. If Destiny no get money, Esther for no even zihujo. If Destiny no get money, Edward for no marry am. Ask people when you know them. Edward for no marry am. Na the money e take entice am that time. Because people come dey talk say e senior am o, oya moko no so o. Good morning, oya moko no so o, oya moko no so o. Our papa marry 10 wife. Our Oba marry 100. Oba Erediawa, no Diawa Nedo. He marry million. Hello, he marry millions. Una never know. Na our blood e dey. So our brothers, some when they come Europe, they come dey use Europe style. Say one woman, one wife. Oh, wa na wa fi agbon yo to. Wa mi agbon fi yo to kere. Wa mi agbon fi yo to. Wa zi garu eni. I garu na mi ji ma yaru ti ma ni pe. Wa zo ya. Oh, wa zo ya. Were you there? Ne lo e we bo gbu wa ya fe. Me bu wa de. E Jennifer Collins ro ya mi ya wuke ya momo re. E we ka bo. Ya si e wuke ya momo re ve de oni. Ya de gbodo pe inu. E na ni a, ama me misi misi wo kiyan. Jennifer Collins, ve we na we in winning family na. E gwe na mi enwe. We mana mi we gwa lo ba me emi family na. We we wo. 2019. De wo ka be si eme. 2019. Abi tu me. Wo si eme no be ba bi ko. O wo kan e na ge wo ni kedo i send a record. Ade Facebook. Wo ka si e. Abi wo si e. O ma yi ku ne de yo. Ujo ni a. Oba wa mi wo. Egitan, e na za we va mi ga no. We na, o ni ani ezo ni, vegeni. We na ni ezo ni. Ule no na ho, ule no na ho. Ano paro ni wo me lele ho, egbe wo we. Are you not tired? Awo wono ve ruodo. Aye me nu ta u, wa ruodo ya gino toba. Umu ya. Jennifer Collins. Unu kpo geru we hin wo we we. Let's come there now. How many position your mama be for your papa house? Ọwọ mare oyibo. Ọwọ mare oyibo no ya we ki obo we Nigeria. Hello. Ọwọ mare oyibo. Jennifer Collins. E ki obo we ya we Nigeria. Abi ma mi o mo ma mi o we fly here. We ma to we ano we. You never come explain to Nigerians. How you take go do oyibo, do obo for Nigeria? Make you come born for UK. You don't explain that to us. Ni wune re na born yana. Uwe sun. Una that why so ni so one ogi ai? Oni so one go gbu why so ai? Why you hook up why we are getting? I don't know why I be like that. Even wa hin wa wa hin. Àwọn maro oyibo. Àwọn do àwọn go Nigeria, go do Duvaga obo. Get belle come born for Europe. Hello. Owo we to we agbo. Jennifer Collins. Owo we agbo. O we a. Okeke. O we a agbon we a kuma kuma. Owo we hin. Abi mo lo ponu ya gwalomo. Awo we we ibi Nigeria me nu ya bi. Rudi ya na we ni awon. We do explain o we ni. Come and explain your own first. Come and explain your own before you dey explain another person own. Ebe nu ta hon. Ubere you comment ya bia a e on awa fien. Ya fien. Do wie do hin. O he kenu ya fien me we. O to ta me we ko su wo wo. Wo ba no ro ro. Wo ba ne gbe le. Awon make o ma ro ebo. Egbe ma o ma be gbagbo ma oko. O ma re ebo. Ye e family of your koko we kokebo. Hey hey. E you e do she. Keke wo han. O fi do we fi debo. Jennifer Collins no marry oyibo. How can you marry oyibo? Another family will be feeding you and your oyibo. Claiming your oyibo is a big man. Claiming you are driving any big car. Hello, all of us live in UK. We all drove big cars. There are big cars for all of us to drive. Hello. Now only you dey drive big car. Ni omo na emi. Eh? Jennifer Collins ni wunere ana buenya. Na only you dey drive big car for UK. Hello, come and tell us now. Mana ne fi big car. Come and tell us. Because we no dey drive big car. Na only you dey drive big car. Na oyibo buy the car for you. Let's see the receipt now. Let's see if not every month you are paying that bills. Hello? Is it not every month you are paying for that car? Does the oyibo buy the car cash for you? Ebo di mo take cash iwe we boa. Hello? The UK ni majena. Awe here am no here. Why jobu wa wo wa ya mo moto ne? Why we bodo enu wa? But na another family wey you for dey blog, na dem dey feed you, feed your oyibo. Who annoying? No marry ebo no blog, woman blog no ri ai. That means a family of you all feed we feed ebo. That way wa marry ebo ni who wa posh. I don't blog. My oyibo is capable. Hello, very o. We ma blog ebo ri ai. Hello, woman blog who feed big car. Hey hey. Now you Edoshi and all those bloggers. Now they feed your oyibo. Woman eh. Owo ko ebo ne gbe oho. Iye pa ye ware. Amo eti anya do a blog. Ame blogger cut and ne. Eh o awa. Oni owo ko ebo ni ma hin. We ha yan. U pa ya owo ko ebo. They walk majestically. Yeah, me no. Oni oho no mi ebo ne gbegele oho. Egbe ma oho we Jennifer Collins. You don't you know that? Egbe oho we. We get one we go go on. Look at skin. People who live in Nigeria, they glinter. Who were we are? We not UK. Are you kaha? Are you kaha? Who were we are? What man to were we are? Who were we are? Jennifer Collins, you smell. Uno hweru weri. Iju we Jennifer Collins. Uno hweri ye. Let's know now. Let's start from there. Ahia ye ni a. Egbe iju we. Ukpogi sonaze wo. Ewa ni ji a oka wo wa ni ji a odion ni ji a wuho. Eya. Iya pimpipi, iya makon. Wa na ne ri ya maro no ho no. Wa ro le la janjo wa gwan. Wa we mama o wa. Wa we mama o wa. Cause e gbokun wa we ni ju wa ya okpogi se ni. Iya ma enjoy eri wa. E go wa ga ni hi. Ma me ve modern marriage na. Ni marry two wife. Iya ya fe wa enjoy. O ma mi wo du mi e uso pa re gbe ya. O je we bo ve na ju gbo. O bo evi bino. Mommy, where are you show? This is what hair of all. Egbe life ni what go alo, mommy o e. E o me guess o me boys no win na ne. O hu wa ma se e boys ni kin o po. E boys ni kin e bata, ni kin e bata. O hu wa ma se gele gele wa ma se wa ma beg e guess o e. Mi address the marriage o e. Wa ma beg e guess the boys o e so o e. E ri e so ni wa je right for time. E ba so e. Oko wa ogo en Destiny no keke Sonny he o. Harewood has been Harewood before Destiny know him. Ha. And Destiny has been Destiny. Destiny one. He is a Destiny one right from 90 something. Okay, Destiny one. Okay? If una no know person, una no dey spoil person. Not be all these women make am. Never. Destiny has been Destiny before he meet all these women. If Destiny is not a Destiny one, who kwa one na mi kwa one Destiny one? Hello? Oga me borrow pity vegeni. Eh, ru wala no me borrow pity na. Destiny make it before all those ones. Before. Do wa ma henu wa hin. Wa ni ma ho ma we wa gun pra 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 pra. E ma ni ho ma. Iye la die wu ya ho ma. Eni e ku wu ma. Wa na ni ma di ho ma. Awo Facebook. No, no be Facebook una for know them. Una know them when they dey grow, they come. Una know them when they dey suffer. Una know them when they just get money. No, it was Facebook don come now. Before una come know them, let's be honest. Do you know Destiny 2017? 2005, wa ho ene vegeni ya. 2001, wa ho ya. Wa ma ho eh. It was our cut on Facebook 2 years, you know. Oh, wa ya ho eh, since 2019. Oh, friend Esther ni. Oh, wa do ya ho eh. Wa ho ya. Oh, ma me West Alele. Wa ma be Esther to di gwene. He made Esther. Esther made it. Destiny made Esther. Why so who? You think Esther will be stupid to see Kalele? Owe money yes egbe. And eti be yes egbe ye wa nu susu. Eye wo wa nu da ne ti ma gari ye wa do zago wa. Awo gbogbo wa. Eti ma ni pe agwagwa amari. Oho ahian ri wa. Wa ri e. Oho na agree we. Oho unu gwa me wo wa na agree we nu wa ri e bayin. So far nu wa me go. No boy gbu wa wa wina. Ona sa na wo no pe. Mo na wo